Ok, en esta ocasión tengo aquí esta camioneta con un problema en el pedal del clutch. El problema que tiene es que progresivamente, a medida que se empieza a manejar el vehículo, el pedal del clutch empieza a hacer bastante ruido y entre más se usa, entre más pasa el tiempo, el ruido se va incrementando. Es importante mencionar que las velocidades entran bien, de eso no hay problema. El tema es que el pedal empieza a rechinar bastante y a hacer ruido. Y como lo menciono, esto se nota principalmente ya cuando la camioneta se calienta, ya cuando van algunos minutos de que se empieza a manejar, es cuando más se nota. Entonces, como podemos ver, el pedal hace ruidos bastante fuertes. Inicialmente, obviamente hay que descartar que no haya ningún problema aquí en el mismo mecanismo del pedal. Muchas veces el pedal se atora o ya está falto de lubricación aquí en la parte de arriba. Pero aquí no es el caso. Ya lubriqué aquí por la parte de abajo y no había ningún problema. En este caso, la manera en la que se descubrió el problema es revisando directamente abajo, poniendo a alguien a que presione el pedal aquí. Se puede ver en la parte de abajo cómo el sonido sale directamente del cilindro esclavo, en este caso del sistema hidráulico del clutch. Como sabemos, en este tipo de camionetas tenemos un cilindro maestro que está conectado aquí al pedal. Ojalá y se vea en cámara, pero aquí se ve el pin o la varilla del cilindro maestro, cómo está conectada aquí al pedal. Ese es un cilindro maestro. La otra parte del sistema está en la parte de abajo, donde está la transmisión manual. Ahí está el cilindro esclavo, que es donde hay un pin que va a transmitir el movimiento para mover el embrague o el clutch. Entonces, en este caso, el ruido no viene de este cilindro maestro, sino que viene del cilindro maestro de abajo, que es el cilindro esclavo. Claramente se puede notar. Ojalá en el video se haya notado cómo se escucha. Y adicionalmente a eso, al poner, por ejemplo, los dedos donde está el cilindro esclavo, se siente ahí las vibraciones. Por lo cual, en este caso, pues voy a tener que cambiar todo el sistema, que es el cilindro maestro, las líneas y el cilindro esclavo, ya que en el caso de estas camionetas, esta es una Chevrolet S1094 2.2 litros de 4 cilindros. En el caso de este tipo de camioneta traen un sistema que viene todo incluido. No se puede separar solamente el cilindro esclavo o el cilindro maestro. Ese tipo de sistemas vienen completo ya todo. De hecho, cuando se compra, viene todo incluido y adicionalmente ya trae el líquido incluido. Ya no se tiene que purgar ni hacer nada porque viene todo el sistema integral. Como se puede ver, aquí está. Este viene de esta manera. Este es el cilindro maestro. Este es el cilindro esclavo, ese que está haciendo ruido. Como se puede ver, viene aquí asegurado con unos cinchos. Esto se deja así y se instala, y como se puede ver, aquí trae unas ranuras aquí más delgadas, las cuales van a permitir que cuando pongamos presión, esto se va a romper y el pin va a salir hasta afuera. Esto no se toca. Y bien, aquí para liberar la varilla del cilindro maestro es bien fácil. Ojalá y se vea en cámara, pero solamente hay que meter el desarmador hasta aquí. Empujamos y solo se zafa, como se puede ver. Ahí ya prácticamente queda libre. Ahí está. Ahí ya quedó libre la varilla del cilindro maestro. Como se puede ver, ya quedó libre el pedal. Ahora lo que sigue pues es cambiar toda la unidad del cilindro maestro y el cilindro esclavo. Y bien, aquí está el cilindro maestro. Y como se puede ver, aparentemente está sujeto por dos tornillos, pero lo cierto es que se puede zafar simplemente girándolo hacia donde giran las manecillas del reloj. Y de esa manera lo sacamos. Aquí solamente lo aflojé. Hay que recordar que está unido todo el sistema con el cilindro esclavo.
Entonces aquí ya lo liberé inicialmente, como se puede ver. Ahí les muestro cómo salió. Sin necesidad de sacar estos tornillos, no es necesario. El sistema está pensado para que salga así nada más. Entonces ya quedó suelto. Entonces vámonos allá a la parte de abajo para quitar ahora sí el cilindro esclavo, que ese sí va atornillado. Y bien, como se puede ver, aquí está el cilindro esclavo. Voy a desconectar este conector de aquí, que ya ni siquiera tiene el seguro, pues ya está quebrado. Entonces lo quitamos provisionalmente y a continuación, con un dado profundo de 13 milímetros, voy a aflojar los tornillos. Como se puede ver, aquí ya se ven los daños. Este cilindro esclavo pues ya está algo dañado. De momento el cubrepolvo está dañado, pues por dentro de estar igual o peor. Entonces aquí lo más difícil, yo creo, va a ser poder sacarlo de manera libre para meter el otro. Hay que meterlo con cuidado para no manipular demasiado la manguera. Y bien, ahí ya lo saqué como pude. Tuve que quitar la computadora de aquí del arnés, aflojé un poquito estos tornillos. No para quitarlos, sino solamente para que me dieran un poquito más de espacio y poder sacar el cilindro esclavo. Ahí está ya. Ahí está ya toda la unidad. Lo bueno es que tiene flexibilidad aquí. Eso ayuda bastante. Y bien, aquí están las dos unidades, la nueva y la vieja. Son prácticamente iguales, como se puede ver, lo mismo. Entonces a continuación lo voy a meter con cuidado y lo voy a instalar en su lugar. Y bien, pues como pude ahí ya lo puse. Ahora lo voy a poner así en su lugar. Ojalá y se vea. Y bien, ahí quedó ya el cilindro maestro en su posición. Como se puede ver, ahí está, donde debe de ir. Ya quedó, simplemente hay que meterlo y girarlo hacia la izquierda. Ya quedó listo, ya no voy a volver a conectar aquí lo que se desconectó. Entonces ya puse todo en su lugar, tanto la computadora como estos tornillos, que los aflojé para poder sacar el otro cilindro esclavo y la línea. Entonces a continuación vámonos allá abajo para conectar el cilindro esclavo. Y bien, como se puede ver, aquí ya está el cilindro esclavo ya en su posición. Como se puede ver, nada más se mete de esta manera. Y bien, como se puede ver, ahí ya está listo. Ya quedó bien sólido en la misma posición. La manguera también quedó libre. Entonces aquí nada más falta poner el conector que se desconectó. Lo voy a meter bien hasta adentro. Ahí está. Entonces a continuación vamos allá al pedal para poner la varilla del pedal al cilindro maestro. Y bien, como se puede ver, el pedal ya quedó instalado en su posición. Ya metí la varilla. La varilla se mete desde aquí, desde adentro. Justamente ahí a la salida del cilindro maestro. Nada más se mete por ahí. Entonces, como se puede ver, ya está listo el pedal. Lo que voy a hacer a continuación es, por supuesto, probarlo. Vamos a ver que entren las velocidades. Ahí se siente cómo se rompe el cincho que está en la parte de abajo en el cilindro esclavo. Y como se puede ver, entran sin ningún problema. Y en este caso claramente vemos que el pedal no hace ningún ruido. Y bien, pues ya en este punto ya está prácticamente todo listo. Ya únicamente voy a hacer la prueba de manejo. De momento todo parece completamente normal, el pedal se siente totalmente normal, ni se va hasta el fondo, ni se escucha ningún ruido, se siente firme, lo normal. Entonces voy a hacer una prueba de manejo y pues prácticamente todo tiene que funcionar de manera normal. En este caso no tuve que purgar, no tuve que hacer nada a ese respecto, ya que el sistema viene integral, trae cilindro esclavo, cilindro maestro, trae la línea
y ya tiene el líquido incluido. Por supuesto se le puede agregar más, pero ya tiene el líquido que necesita. De tal manera que aquí lo que resta pues es hacer la prueba de manejo. Como se puede ver, las velocidades entran completamente normal. Voy a meter reversa. Y bien, pues en este caso ya prácticamente quedó todo listo. Como se puede ver, el pedal quedó excelente, quedó perfecto, ningún ruido. De tal manera que aquí prácticamente ya quedó todo listo. Entonces, por ahora va a ser todo. Gracias por haber visto el video. No se les olvide darle like o me gusta al video si les gustó o les fue de utilidad. Con eso me ayudan muchísimo. Y pues nada más, por ahora es todo. Muchas gracias y hasta la próxima.